Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, khususan ila ruhi ummina Khadijah al-Kubra wa ila ruhi jami'il habaib wal hababah fi masyariqil ardi ila magharibi aina ma kan wa hadar arwahum, khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Sayyidi Syekh Muhammad Salman Al-Banani wa Sayyidi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Kalampayan, wa Sayyidi Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari wa Sayyidi Syekh Muhammad Syarwani Abdul Bangit wa Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa muallimihim, wa khususan ila ruhi jami'i masyayikhina wa muallimina wa ila ruhi ahli hadzal kitab, annal karim yataghsyahum bi rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafaatihim fid din wa dunya wal akhirah, ala hadhihi niyyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Ittakhidhil laila jamalan tudrik bihi amalan. Sambungan kemarin. Ittakhidhil laila, jadikan olehmu akan malam itu. Ittakhidhil laila, jadikan olehmu akan malam itu, jamalan, akan tunggangan. Jamalan itu artinya onta mulanya. Kan onta itu tunggangan, alat kendaraan. Jadi itu kinayahnya. Jamalan akan tunggangan, artinya kendaraan. Nah, jamalan. Tudrik bihi amalan, niscaya engkau memperdapati dengan itu tunggangan, amalan, akan cita-cita. Nah, jadi jadikan malam itu akan tunggangan, niscaya engkau memperdapati dengan tunggangan itu amalan, akan cita-cita. Kemarin kita sebelum daripada pelajaran ini, kemarin kita itu hendaklah bagi orang yang menuntut ilmu itu dia bangun malam. Artinya di waktu malam beribadah. Di waktu malam bangun. Baca kitab kah, termasuk aja. Itu amalan yang paling afdal lawan kita. Mutalaah, murajaah. Artinya tuntung sembahyang umpamanya dua rakaat, baca kitab atau baca wiridan. Nah itu. Hendaklah bagi orang yang menuntut ilmu itu, jar sidin, dia itu bangun malam. Nah ini. Nah dengan bangun malam itulah, jar sidin, kita akan memperdapati apa nang kita cita-citakan. Nah ini. Qala al-musannif, berkata pengarang, wa qad ittafaqa li nazmun. Sungguh sepakat bagiku nazmun, satu bait syair, atau satu syair, atau syair, fi hadzal ma'na, pada ini pengertian. Pengertian nang disuruh malam itu dijadikan sebagai tunggangan atau alat kendaraan yang gasan untuk kita itu memperdapati apa yang kita cita-citakan. Ujar sidin, sepakat bagiku nazmun, satu bait syair, fi hadzal ma'na, pada ini pengertian, man syaa, barang siapa menghendaki, artinya siapa aja orang, kita termasuk. Barang siapa menghendaki an yahtawiya, bahwa menghimpunkan amaluhu, oleh cita-citanya, atau bahwa terhimpun cita-citanya, jumalan, semuanya. Artinya, barang siapa menghendaki cita-citanya, seluruh cita-citanya itu terhimpun, falyattakhidz lailahu, maka hendaklah dia menjadikan malamnya, falyattakhidz lailahu, maka hendaklah dia menjadikan malamnya, fi darkiha, pada memperdapati itu cita-cita, jamalan, akan tunggangannya. Artinya, malam itu dijadikan tunggangan, jadikan kendaraan. Artinya, bangun kita. Coba lihat di urang bakendaraan, adalah guring nang membawa? Kalau inya nang membawa bisa aja guring. Tapi kalau inya urang nang batunggangan, kada mau guring. Artinya, hendaklah dia bangun di waktu malam, lamunnya handak kabul cita-cita kita. Bahkan Rasulullah jua nyuruh kita bangun malam. Ujar Nabi napa? Ya ayyuhan nas, afsyus salam, wa at'imut ta'am, wa silul arham, wa sallu bil lail wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Ujar Nabi napa? Ya ayyuhan nas, wahai manusia, artinya nang baiman, sahabat sidin-sidin pandari. Afsyus salam, jar Nabi, berikan salam. Artinya, kita disuruh waktu kita masuk kamar, bari salam. Waktu kita masuk kelas, ke lokal, itu bari salam. Ini Nabi nang menyuruh. Sekalipun salam, nah, itu ilmu dari Nabi. Kita disuruh untuk bari salam. Lawan kekawanan umpamanya masuk kelas, bari salam, "Assalamualaikum." Asal jangan sudah belajaran aja. Kalau sudah belajaran, kada usah lagi bari salam. Kalau pang guru sudah mulai babacaan, mulai belajaran, kita kada usah lagi bari salam waktu masuk dalam kelas tu. Al-musygil la yusyghal. Urang nang sibuk itu jangan disibuki lagi. Artinya, urang sibuk sudah baca kitab guru, jangan lagi dibari salam. Sama umpamanya kawan makan, kawan lagi makan, jangan kita bari salam, "Assalamualaikum." Kawan masih nguyah-nguyah, nah itu. Atau dalam WC umpamanya, kawan behera bakamih, jangan jua dibari salam, "Assalamualaikum," jangan. Kasihan kawan, kelambatan umpamanya. Nah itu. Afsyus salam, jar Nabi, wantarkan salam, berikan salam. Bahkan Nabi menyuruh lawan urang nang kita kenal kah atau nang kada kita kenal, tetap suruh membari salam. Asal jangan lawan urang kafir aja atau lawan bebinian, ukhti-ukhti umpamanya. "Assalamualaikum." Nah, itu jangan. Hukumnya bisa haram atau jadi kada wajib kada kita menjawab salam gin dibari bebinian umpamanya, kada wajib kada menjawabnya. Apalagi membari salam lawan bebinian hukumnya haram. Sama lawan urang kafir, hukumnya membari salam lawan urang kafir kada boleh kita. Kalau pang "Assalamualaikum" kada boleh. Nah, apalagi wa at'imut ta'am, jar Nabi, jangan apik lawan makanan, ya, kaya ibarat kita bisi makanan tu nah, jangan apik, babarian lawan kawan. Artinya wa at'imut ta'am, bari makanan. Kawan lo, kita bisi makanan umpamanya, ya makan sama-sama lawan kawan, wadai kah atau mie kah, makan sama-sama. Itu termasuk mengamalkan hadis Nabi. Wasilul arham, hubungi keluarga, jar Nabi. Kita perayaan liburan umpamanya, datangi marina, datangi acil, datangi paman, itu termasuk silaturahmi. Nah itu. Nah, nang kita sait napa? Wasallu bil lail wan nasu niyam. Jar Nabi, hendaklah kalian itu sembahyang di waktu malam, sedangkan manusia itu masih tiduran. Artinya bangun kita di waktu malam. Ada jua kakawanan bangun malam, khusu banar. Nang lain guringan, inya aja nang kada guring. Khusu banar, bacahaya muhanya. Sakalinya napa? Mage tuh, mage. Main game sakalinya. FF sakalinya. Nah. Khusu banar jua, bangun jua inya malam. Bacahaya pulang muhanya. Nah, ada nang kaya itu, cari aja. Nah, jangan. Nah, kita disuruh di sini bangun malam itu, hendaklah kita itu beribadah. Membaca ilmu termasuk, bawirid termasuk. Nah, jar Nabi napa? Tadkhulul jannah bisalam, niscaya engkau masuk surga, jar Nabi, bisalam, selamat, artinya masuk surga bighairi hisab. Nah, ini amalannya sedikit aja. Nah. Kayak apa supaya bangun malam? Aqlil ta'amaka, sedikitkan olehmu akan makananmu. Artinya makan itu kalau handak bangun malam, jangan banyak makan sampai kekanyangan. Aqlil ta'amaka, sedikitkan olehmu akan makananmu. Kai tahza, supaya engkau mendapatkan, bihi sahara, dengannya bangun malam. Tapi kalau hanya banyak makan, itu kada kawa bangun malam. Apalagi nang haram makanannya. Nah, ini. Sama menggawi maksiat di waktu siang jua, kada kawa jua bangun malam. Maka kita itu, hendaklah kita sewaktu kita guring itu, kita berniat handak bangun sebeluman qabla tulu'il fajri. Sebeluman orang azan, kita berniat sudah handak bangun. Kita handak bangun tangah malam. Nah, itu diniatakan sewaktu handak tidur. Sekalipun kada tabangun jua dah, kita ditulis Tuhan, dicatat Tuhan niat kita tadi. Artinya malaikat nang menulis. Nah, itu. Jadi handak guring, kada guring selajur aja, berniat dulu kita. Berasihi hati kita dulu. Nah, itu. In syi'ta ya sahibi, jika engkau menghendaki, ya sahibi, wahai kawanku, an tablugal kamala, bahwa engkau mendapat derajat yang sempurna. An tablugal kamala, bahwa engkau mendapat derajat yang sempurna. Wa qila, dan dikatakan orang, man ashara nafsahu bil lail faqad fariha qalbuhu bin nahari. Man ashara, barang siapa membangunkan ia, nafsahu, akan dirinya, bil lail, di waktu malam, artinya dibawanya beribadah, dibawanya sembahyang, bawirid, baca salawat kah, baca Quran, atau mutalaah kitab. Faqad fariha qalbuhu, maka sungguh gembira hatinya, bin nahari, di waktu siang. Arti gembira di sininya gembira dengan Tuhannya, gembira dengan Allah Ta'ala, gembira dengan Rasulullah. Bukan gembira hatinya dengan dunia, nang melupakan dunia tadi, hati dan pikirannya lawan Allah Ta'ala. Itu maksud gembiranya. Lalu hati dan pikirannya aktif hidup, kada sing lupaan lawan Tuhan, itu dimaksud ngarannya gembira di waktu siang. Nah, itu. Sama jua bangun guring tu nah. Bangun guring hendaklah kita itu awal-awal hati dan lidah kita itu berzikir lawan Allah Ta'ala. Itu adab bangun guring. Bacaannya apa bangun guring? Doanya apa? Alhamdulillahilladzi ahyana. Nah, hendaklah itu dibaca jua bangun guring. Jangan sampai kita bangun guring kada sing ingatan. Baca doa itu kada, hati kita lupa. Coba perhatiakan hati pikiran kita bangun guring. Kemana hati pikiran kita? Kebanyakan apa? Lupa kita waktu guring tuh, bangun guring tuh. Padahal adabnya apa? Hendaklah hati dan pikiran kita, lidah kita itu ingat berzikir lawan Tuhan. Sebab napa? Sewaktu kita handak guring, sewaktu kita guring tuh nah, itu saiton maikat, bahkan ikatannya tuh kuat banar. Tiga buting ikatan di kepala kita. Jar saiton napa? Guring lawas-lawas. Kada usah bangun subuh. Itu saiton beucap kita. Cuman kalaunya kita waktu bangun guring itu ingat bazikir lawan Allah Ta'ala, tapacul ikatannya sebuting sudah. Kena dibawa bawudu pulang, tapacul lagi ikatannya. Sesudah kita bawa sembahyang, nah, habis ketiganya tapacul. Kalau jar Nabi, kalaunya seperti itu seorang hamba, kita tuh nah berzikir bangun guring, insya Allah kita di waktu siang itu rajin kita. Tapi kalaunya kada jua, melayur guring umpamanya, berzikir kada, nah, lihati jar Nabi, inya itu pengoler inya. Kada baik dirinya, kada baik akhlaknya, pengoler inya. Gara-gara napa? Ikatan saiton tu nah masih ada di di dirinya. Jadi lamunnya kita bangun guring, hendaklah kita tu bazikir. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lah, atau subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar lah. Hati kita pang ingatakan lawan Tuhan. Kan kita waktu guring tu seakan-akan kita mati. Ingatlah kita, mata kita kada aktif, talinga kita kada mandangar, pikiran kita ke mana, kada tahu kita. Bahkan tangan kita pun kita kada tahu ke mana tangan kita waktu guring tu. Ke burit kawan kah atau ke pipi kawan kah? Nah, ini kita kada tahu kita. Nah, itu makanya kan jar Nabi, lamunnya bangun guring kita basuh dulu tangan ni nah, hanyar mancibuk ka banyu tuh. Kalau di keran kan kawa aja dibasuh. Nah, itu. Nah, hendaklah jar Nabi di dalam adabnya itu hendaklah kita ingat hati kita Tuhan tu nah. Nang mulanya kita kada aktif pikiran kita, mata kita, pandangaran kita, lalu kawa lagi malihat, kawa lagi mandangar, pikiran kita aktif lagi. Coba ya kayanya kada dibulikakan Tuhan, kegilaan kita. Ya nang stres di jalan nah. Kayak teler kaya itu. Alhamdulillah kita, makanya kan bersyukur waktu bangun guring tu. Alhamdulillah, artinya terima kasih nah ya Allah. Alladzi ahyana, pian nang menghidupakan ulun pulang. Ba'dama amatana, setelah pian matiakan ulun. Wa ilaihin nusyur, dan kepada pian lah ulun kembali. Nah, itu. Nah, lamunnya hati kita ingat seperti itu, kawa memandang kebesaran Tuhan waktu guring. Nah, akal hati kita tarang berarti, berasih hati kita berarti. Nah, itu. Melihat langit umpamanya bangun guring, ingat lawan Allah Ta'ala. Melihat banyu nang kita wuduakan, ingat lagi lawan Allah Ta'ala hati kita. Nah, itu hendaklah bangun guring. Nah, ini kada masih 5 watt mata, jadi pikiran kada tapi aktif. Nah, itu. Nah, jar sidin, "Man ashara nafsahu bil lail faqad fariha qalbuhu bin nahar." Wala budda, dan hendaklah, li talibil ilmi, bagi orang yang menuntut ilmu itu, wala budda, kita arti, dan hendaklah, li talibil ilmi, bagi orang yang menuntut ilmu itu, minal muwazabah, dari terus menerus. Nah, dari terus menerus. Alad darsi, atas pelajarannya. Wat tikrar, dan mengulanginya. Nah, jadi mengulanginya, memotolahinya, nah, itu hendaklah terus menerus. Fi awwalil lail, pada permulaan malam. Fi awwalil lail, pada permulaan malam. Wa akhirihi, dan akhir malam. Permulaan malam ya, antara habis maghrib tuh, itu permulaan malam. Akhir malam ya sebelum subuh. Nah, itu. Fa innama bainal isya wa waqtis sahri waqtun mubarakun. Fa innama, karena bahwasanya waktu. Jadi ma itu jangan diarti sesuatu atau barang yang, tapi cari arti nang terkhusus. Fa innama, karena bahwasanya waktu. Kan biasanya barang yang atau sesuatu ma itu artinya. Kalau ini kada. Fa innama, karena bahwasanya waktu bainal isya, di antara isya, wa waqtis sahri, dan di antara waktu sahur, itu waktun mubarakun, waktu yang beberkah. Waktun mubarakun, waktu yang beberkah. Kita kan alhamdulillah habis maghrib bawirid, baca Yasin, Ratibul Haddad. Nah, itu. Cuman sebeluman waktu subuh nih nah. Kalau bisa kan sebelum subuh sudah bangunan.